Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchidin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta HIDIPI Patua Klamalong Second HIDIPI Cup 2025 Men Football Championship ke Patu ke Chengpo Nipai po matijong atiklo Borjan constituency ke parlo HIDIPI Patua Klamalong Karlitang MUNTHI RONGPHAR kachikimo amenpen Second HIDIPI Cup Men Football Championship ke Patu Chengpon tanglo Labangso Second HIDIPI Cup Kepatu Aphan Dor Plup Atangka Lake Karbi Anglong Autonomous Council EM Sergerong Parpensi Piponlo Labangso Akepatu Along EM Sergerong Par Kachinghon Akorte Mate Abong Karlitang MUNTHI RONGPHAR Aphan Kachikimo Amenpensi Biponlo Bangso Ajay Mek along HIDIPI Sport Association Amaipu Philip Teron Food and Civil Supply Board Chairman Karbi Anglong Autonomous Council Alang Lipensi Mai Charipo Lapen HSA Kongchunbang Kamanti Sopensi Aluhi Pachinipo Bangso Ajay Mek along Aluhi Sarpo Amana Pengpen EM Sergerong Par Aphansi Chopaponlo Bonta Alangli Kaprek Asai Anat Kisigjit ke doko kajok alangli lar alangli sarpi mate alangli pai sangpi albinarong hangpi aphansi bangso ajay mek along nang pachetong do Kepatu cheng che aprang karlitang MUNTHI RONGPHAR aphan chikimo ponsi alangli kai alamositame longkiri ingti HSA Finance Secretary ahinpen parchupon Bangso amayalong manpeng aluhi sarte kiling Jonasing ingti Chandro timong harlongbi katar Chris Rongphar Jaira rongpi Sing timong longkiri ingti Raju ingleng Desoy teron Noren teron Lunse ronghang Komolbe Khoyasing ingleng Sonsi ongdung kethe kidingatum chetongdo Labangso Second HIDIPI Cup Men Football Championship ke Pathupon along HIDIPI Sport Association FC Lapen Hanjang Langso Sport Association FC atum angpongsi Pathupon lo Laso ke Pathupon along Hanjang Langso Sport Association FC atum 1 goal pen chipa high pon lo HIDIPI pen nangkelo berta Protaping Leng Report Karbi Anglong News Channel News 7 Maris lapen de Karbi Anglong News Channel tuhan kilo to lalop ini kai asonak thak punang kok athege chu gidam tang first HIDIPI MSC Cup in memory of late MUNTHI RONGPHAR beloved younger brother of Soldier RONGPHAR alangi korte amendment sinabangso khela chuni KEBIPON aselangi final mate ang dumitiar ni lamthi chipia tengpen atheke alangi ingkan gi thom anbang ke komna hitami paplengi pulo aso tengpen tum HIDIPI Sport Association tum executive long chingwai pen aso proposal puthot alangi long chingwai chingsai dam long aso pen alangi ni tum han welcome nang kilo apen alangi tame ahok lo lage ting thomang gi bibegi pulo lasi alangi nang chikroin lo so tengpen tum pini update adina tarik thik kono lasi pini Ito kami laso second HIDIPI Cup 2025 in loving memory of late MUNTHI RONGPHAR labangso patu pini opening ceremony mate ke chengsi mes lo laso mes long gachi phupon lage HIDIPI Sport Association FC lapen Hanjang Langso Sport Association FC ang bong lo lasi labangso pini opening ceremony mate labangso opening mes labangso chief guest labang gay ching online local MSC and parta EM kalina promos council sujo par sarapan si itum tuang kono pothis tamelang li kaprek asai do ko pena joksi alang li sarpi ching online albina rohangpi alang li pansipi ni alhi sarpi amanten yo bangso watu bang pangsupon Sir la so akibatu momentu sang dungti Pathupon ji ang dungiti bangke la kenin tung pathipon ateng thang amane kesiksak awi pulo tangte lepun me pen si pon pulo tangte limtum la treasurer la pen general secretary ke hai aman isu la pen itum finance secretary la ke hai longkri ti ka thalang tung ka do nim tung ka sikul la teng bangke nongki wangi tarik ko era si December la sorry sini tung magang dungiti mate final match bangke closing ceremony bang pathipon sir tim kan sa tangpon na sir Susot non কিছু tongpon la kenil tum la puson si mane ekdom mesen
consider tum kaki kami invite PP la shooting ben pinin first kami 16 matches do apen each and every matches kami ekdom exciting picking atheke ladak itu selected team matang de nong nam ti thang club team all karbi long la sona club tum sigi bang side nasi hok la ekdom 16 wet kami ekdom mane kimi nai si itu kiteng kono Matijong ni Pai Po Ningkan Suri Hinira Inkoira Porni Congress a Party Klembang Pu Klembang Pi Atum Kopi Koson Penlone Karbiang Long District Congress Committee Asai Hem Along Dampen Mamat Congress a Party Vokers Lapen Arwadatum Mass Resignation Chipi Laplo Mass Resignation Kachipi Abang Pu Abang Pi Atum Aputak Alam An Ang Tonpen Arju Ik Sinang News Report Karbiang Long News Channel Kibang igabangke lalo nito Vice nong Surupothar Mandol Mohila Congress Vice President Sami nili bangke Congress Party long bangke nili kam tami Clemon Thekhidet po pini pena bangke nili BJP long si claim don po la sila resignation alo kasipi dam je phansi nili banglo benke sir Dr. Tuliram Ronghang ke Japon party long si nili tum bangke dodon po lalo si pini kebang bangke nilitum khetia por pinak masi ong edetlo seta me dopik lang nilitum la bangke se convince bom lo la pen nilitum kebang je tum ta dopik lang pini bangke bang tharoi sira bang pho an se banglo asi for example party pen ke bang ta dolo seta me pini bangke nili mondol mohila vice president hoi pen se banglen lo hai la pen la solo got bangke grass level tum ta dolo PCC PMCC jelang pet pen si banglo Kupi ning chi nang li Congress. Ne Congress along ning ke chi dam de bang ke lalo ke dam tang por hus tame ni litum tame Congress long Clemon pik lo tema same ite ba hut la sir don ke chobom district president abang char so lam gin je bang ni phan bang chok se dalo ni li same aprang men tame mondol mohila long se Clemon bom la he same ha so por hut rong atuma phan meeting pangrum lo same hala so por hut bang ke mane ami thang kan nang je lam ta menili tum hasen arju turong pisi than kang nang jima la son sinang purong yal he ama sin ni la same mondol la mohila vice president hoye hem pen bangke alang li fana bangke ning ge set hiavik ase nili bangke Clemon hello non ke bang jilang por hut bang ko an lo ko ke bang thu lang ke Congress leadership under pen bangkan dala. tuma leadership under pen ke bang ji bangke dolang menang an ke setame pini bangke la sok kheti tang te der lang mati la so posi pini bangke nang dunun eder lo Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu